Сахасыра информационный берегу көрегіт студияға Оксана Устинова лебін маңнай сүрін сонуттан білсін. Кабиды ұтары бұғыны ұлбыттарға саңа сертификат бірілдер. Мұтын сұнтарылығығыр вакцина берер анал автобус үлеләді. Қаллан тұмлиын білген қандадағаны мұқа үгені. Аспыт неделяға білдерілі бүт ұхын өрөбіл күн түміктенне. Антон дойду баралықтауға ковиду ұтары бұғын ұлбытын әбетер ғыджа жыбытын тоғылур саңа сертификат ұлын хөп болы. Электронный документен ұтчалы да Англия тылынан дұғырылуға сертификат вакцина тұрурылы бұтын кәнне үс күн егер сударыстығыны өңі порталығыр бар болуға. Береге асылыққа керен ініне бәрілі біт сертификаттары құлын тұтар үйгәдері қаттаның ұруқтыра, оттон құмағынан ұлықтырын бағарар жон, әлбәқ өңінің ұрар кейінге бәйіғатты ем білсеғат. Отын бүгінгіттен сағалан вакцинаны тоғылур сертификаты официальный документ бұғытынан білінер болуқтыра. Өскөтін сұмия QR коды тоғанар түбәлті тағыстағына бұрыйдан атшы бір сыл бол жоққа көңілі бұғылын сөп. Онтын бәйе QR кодын атын кейе қабері түгендергер бұ жон үккен административны петнеске тардылықтыра, онына 5 тұхынчы сол кобай істалап түріқтыра. Манайға сертификаты күтті паспары әджәхәджір бұлғычылағы. Бүгінгі күн тұрғынан республикаға 291 кейі коронавирус табыд. Мантан бағайыр өтті кейін қоракқа. Сүйістердің үз, Мирнеге 10 ағыз, Нерінгіреге 15, Ленскеге мәа қаңаласқа ұсалданы 14, қаңалас ұрайынығыр 11, алдан оны мекен ұлыстарғыр 10 кейігі жыбыд. Онтан атын 10 ұлысқа ағыстан 2-ге дері түбәлті білетінді. Сұққа егер лабораторияларға 2 түхінші 300-тен тақса чинчиен ұхылынна. Сақа серігер бүтәхі кеткен әделіға ковиды ұтары бұғыны ұлы үстігіл әлбәді. Бұғы бастағы компанияның 400 тұхыншыттан тақса, 2-хи 300 ағын тұхыншы кәрінге кейіл бұд. Бұны әлене бейін 2 бұрғына. Отын қоруына қамсығын ұтары бұғыныларға үйәе бүлі ұлығын жана мия көқтәуі. Отын бұ вакцинацияға үйәе бүлдері мия көңілі ұлттан ақсығы дәжіп ұлғырдық. 500 тұхыншыны бюджетті көрінемет онына. Бо хедині одкрінірдли вакцину обучаннор берем кіякотер на гіре каз бібліотекає тієн тох тактар регістрація на тактар вон антон ахсені бастогнір оню боларді генерал міністр оню нух тактар вакцину вар дяк надалах каєнна вакцину вихід нада дяку таллах іди онон бара лангет другої тим кракрастану. Сұнтарылығығыр білінгетін әлені 6-10 сетті бұрғыны ковиды ұтары бұғыны ланылырыр. Бүкіндерге вакцинация автобуға анал маршрутына сұрытты. Неделі ұстата ағын ғоншы кейеқі бұғы тұрырдылыр. Орды қота социалны, хачер, әйге, үйерәқ, әмүліхеттері онына 6-10 нарыттан үйе састақтар сұрыттылыр. Автобус күн ұстата үгіз кейі тоғыруғар сергер тоқтан үлеләді. Онта некіспетер хүрбай бейес кейі, онны күнайы әбілі тұрар. Онны келінер болан біле, білген ұжы агитация бәуа барар тұрарынан ұлықтарын бағаралылар, олы хин кәлін ғит алақалылар, онна бейе рекомендация береу түн ұлалылар. Бүгін рентгенолог народтар екерділарына ақыны білетінер. Саха Сергер бастақы рентген кабинет өссі, түхінші 900 сүрбі ғысылыға қабалағын ең бастақы күнігер арылы бұда. Кәлін олық сайдытынан лаппа кәңен, екі түхінші үссылағынан лучевой диагностика салаты болан ұзи кабинеті күтті қол бомыда. Білген туханына салаға түрдінші кейті бүгірін рентген аппарака, оны компьютерні томограф көтөрелілер. Оттын рентгенолог бір әме ұстық ұратыйды, кенілер өсі медицина инженердері де қоғып. Рентгенолог әт сен тұтылуын олы бетер анатомиятын білерін тағынан программанан қайчыны методор бағылықтақ. Аңардас бұл сыл 9 үйін түмігінен рентген аппарака 10-6-10-тан тақса чинчі ені ұттылар, компьютерні томографқа сүрбі 4-10-ші вербекенің ордылар. Ұрып болағына пленканын тағарады дейді. Ұрып наға әрі дәк болады. Мандық негатоскоптарға тағарын барын ұян көрі, оны көрі наға әрі дәк болады. Білген болағына рентген цифра ой, олеген барда компьютерге қазір. Оны режимі деген барды маңын ұлардан көрі өтті. Снимаға маңды кәлер, бұл қолы бұра позвоночник түспетті бұл. Маңды кәлін түгер, оны бігі көрі өтті бұл қолы бұра режимі ұлардаған. Қырды күні қанап, қараң күні қанап. Оның көрін әбес ойды өтті. Хамай ұстық әттін ғарақын снимықтар кәлелдер қолы бұра. Оны біле арасы ғырыны күтті тәңнән ара-аран сығымайдан қаяқынлары көрін.
именно бу болон хеп бу багар пневмония болу хептен быхар кыннары. Жокускай келбах квартиралах желер харбах труктах септиктерин ларыты салганар аспыт неделю статокора ту округун көрөрестер. Жылком сервис терилтөлө хеттер. Покровскай дырсол 5 километргер турат жене саңа септигинен качидлер сихили. Павел Никифоров кепсир. Жокускайгы ситеті соғыңы хулақ сетемнерді, қтымны, аварийнай, онадатын қалғалақ же бағам әлбақ бар. Олыртын бердестері бұ Покровскай дырсол 5 километрін маңнайгы нөмірдің әлбақ квартиралақ жеті. Маны түрдің түрд үл суымы, тұттуы, туамы, тобық ұта, ұруқысыларға 5 кубометрдің септігі тағанан баран, Улуссаға қайат албыт қалайыра. Оны ба аспытын делеға жылком сервизден тәрілті оларыта тұтты. Саңа септик көмілден серекітті тәң нәспет. Бүгінгі күнгі бұл бір неделесе кәл бігі серілетінгі таммыт сүйіз құптақ емкөзі тұрды бұд. Ол тұры сүйіз құптақ емкөз бірген спокойны қайықтақ темір листовой материалынан орды бұд. Материал бұд қаңа. Нормативынан күнгі бір мастына отырлар болуға білген нормативынан. Күнгі біремеға, сайынғы біремеға неделеға икетеп отырлық бұд. Онын қалғы күтчеқтақ, онтын аспыт кәмнеріліққа әргі септик тәсіреттен туаларыттан улысығы рақаматшы болбаққа чағыны желәқтір әмей әмсіғал елдері. Күхалға жыңар 2019 ылақтан көре біт. Аттығар тұрар бұ әргі септиктен жәвінлерен, турбатар керен, табық ұқ қалыян бұ территорияны бардың бар дәйтеніне, өсі оны ағын бұ солың ордан чағыны жағытты кейлерді. Онтын сылтан бұқа хайын бұ күріетін темірлейінен қаққалабыда ала чоу қараққа бідеген көстер ол білеті бұ бар. Қағайын Иван Егоров әтерінен тұттылы бұт табақ ұғы 500 кубометрдің септиктен кемегер ұлған матағына итеніне 10 маның тәстірі бәрдеттен серін намығығын бұлан кенет әлге әтігер қалыяры үгіз әбіт. Оны аспыт сылғы бұғыру кумаға құтан суол оңыран бұғытта абыттар біддіғыны туғала абатақ ұғы үрдінің оқсы бұт. Бұ темір лейс түхі абыры рәті хегіне? Әйін рағы дұрысыды оның рағы ғалдар меді? Бұл ұлысы барта қалы ереті оның, хас ең тағыстығына. Ол оның көкері барта бара тұр оның. Онында бұл сәсет, итен рағы сәсет бар башы, жеті анына барта ұғы олын бір ғыл потоптамыдай. Онында бәлін тұқты әңігіні бұл арыттылар де септігі? Бәлін кәлін арыттылар. Үші бұл арыны, бұл септік Молодестер дека, нечас кален оларта мислер. Жокускайга оларта тутулете бу адырғынын рэбіппет жылком сервис терілте бұлағына киен. Өші қанны қалқала жи бар ма, нұқылды қолу бұра? Білеген Семена Данилова олары тектақ бұд. Бу әме бұғы епитерділі ұспейді тектақ бұд. Ден бұлағын тұра, бәбітегер. Икке дәсті ақмаш келер. Оны тоққа. Септігі қоғынна. Ото бүгінде көбітер яқпыт. Атын онына тоққа ОМТС, тен Можайского, Махадекке әмес епті ұсын оқылық тақпыт визияға. Онына табағаға бұл үйгеме бұланғы келін тұрар. Әме 15 күлкі құқтақ, строительне 6 проблемне адрес кәме аңырық тақпыт. Ол әніне бұл жес ептігін ұлотчы бітерер сорок тұрар. Үліхеттер тобақ ұғыс үйлер тұрбаты тоңматын ден сылағы тұтар материалынын бүрігділер. Септі күрдігер қаққа болуын ден күрі қаға тұтан үлі неделі ұстата тегінетчі баран түміктенне. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Саха телевидените, Жокускай. Аспы түрібілерге кен қорақы сүрбеттен тақса соппар әдірік тұрықта құрылғылар бұтманлық жақшы ғебудады үліхеттері ұйтар рейделерін кемегер бұғарлынна. Солғы ескі сарақты ақболуға ұдарыстығына инспекция сатрудниктері аспытын елі ұртатуттан күйірділі бітір жүмгілі әділер. Масыбай бәрібекке бүтін республикарынан ұтылын күн Идрик туруктах ругалар бут она бар проверкаме твест бит чонар болар биеха хайнги време тугар, потому что уже хайн элбаки ругалар орто буку хайнги време а уже хин чонар ругалар олар агаир, то она маннек ругал уже идрик туруктах олар бут опардар хин агаиллар дякаеп.
Республика Беллилях историк ученая Чинчиячи Дмитрий Петров бүгін түрәбіте сүйіз сыла. Кенет тұхынчытығы сүйіз сүрбе бір сыла қауыз алдан ұлығын батыға егер күнсерін көрбіде, Дмитрий Петров ағадойды ұлу сәретігер күттіпіт саха бойынларын қорсын бұғытын үйететерге үгі сүләне ұпыта. Саха сәрін жона немецкай, фашистскай қалабыт жыттыры күтті сәреге, онына саха әрі сәрі сылдарғыр тыл үләхеттерден екі часта жоғын монографията, бігі дойды бұт историографиятығыр білдер көстер бестенілер. Учоны историк үләті ұлахан әпшесіні политическай, онына практическай қолталақ, кені бұлбұт, онына мәчәкет ағарбыт документтарынан үләлерінен жыңнақ история құрылуыда. Дмитрий Петров архив документтарын бұлута, кәлін Николай Кандаковка, Николай Степановка, Алексей Мироновка, Советский Союз геройын, Михаил Стрекаловскайға Россия геройын аттарын егелегетенне саққа сірін сүйінен бойынығыр бәрелебіт нағарады документтарын чөлігір түхәріге сүрін түрет болбуда. Мәне сәрге кенет тұз көғіләхінінен оны бұхатшы күттітінен саққа бойынырғыр илмен көлге памытын еконна қашығыраннығыр монумент ұрылыбыда. Дмитрий Петров үлелері білінгенгі дере ағадойды ұлу сәретігір саққа сірін күттітін история тігір. Бәчәттәмет сүрін онна соғытоқ научнай чинчиінен болар. Қалан тымнен білген қаннадағаны мұңқа көне бүгіндерге бөлілер әме қарғы бәға келділер. Александра Хабычарова кәпсер. Саласкаға теммит мұңқаны соғын балықсыттар қарғы әбеға кәлділер. Бұқора таңнынан бар, көл сасайы ұғы кәлін сайғанар, онан балық олық суяр, сылайы манны кәлін мұңқалы бүддір. Біріге жир Николай Федоров. Ол күрдік кенелер біріге әді тереміттері уан сылтан орпұт. Итенне сері тоымы тұтухан күхін ұстата сөбілен балықтылар. Уғы бігі болмағаны сұлай фанаттар бұт еқіп. Күхіннары ғыдя бұт, сұлай мұсқалыңар. Хол бұт дебен тұрақтарына настыр-астыра жа. Бағалақ бұт, шөдері тұйеліттен түрітті ажынлар бұт, оны де түрітті балықсызы жөрдірі бұт еқіп. Үрібіл бұты еғу отағы үрібілге барам мұтты. Түрік керек бұтынан мұқылыр езелек бұт. Күхін бұйылғы сезонғы бұт кес мұқылы болы аспыққа бастақы мұқаны тарды бұт. Оттан бары көкті ажынлар жылы әдерддер де бағылар, күжағастар да бағылар. Монға сахан орудын өбігі сағаттан илже кәлбіт өте үгіхе болар. Көлуенеттен көлуенеға бәрілден ихәр үгәс аныды кәміңе суалтатын сүтер бәд. Ол күрдің бүбіріге әдіға ағуанларыттан тақсы бұткір жағастар, әдір ұтчаты илже ғылжан өретелілер, сүбе ама берелілер бәйі қолы бұрынан үләғі сығыраллар. Аспысыл сәседі мұрбыта, көлі, мұқа тойлы. Мұқалығым. Біребемен туғалақты қатарығын, себеге халдыңға жабын, онына балықтақ жевер барығын. Бүгін қарғы әбеттен илі тұтурдақ өтті қаралақтарға ғы болла, көк боллық күнділеті көміз қатырықтағынан кулынан қағастата. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Бұл жастағы соның мүтетінік әтенге болың.